Hello everyone. Today the lesson is on passive voice. This is there in the O-level syllabus, so you need to learn this. In this lesson, we are going to talk about passive voice present tense. We are going to talk about the structure and when we are using passive voice present tense and how to make the question forms passive voice present tense. Now, if you want to learn how to use this in conversations, how to use this to talk, there's another lesson in my YouTube playlist, Let's Talk. You can go there and listen to that. අද අපි කතා කරන්නේ passive voice. Passive voice වල present tense එක කොහොමද structure එක හැදෙන්නේ? ඒ වගේම ඇයි කොයි වෙලාවෙද අපි present tense passive voice පාවිච්චි කරන්නේ? ඊළඟට කොහොමද question form එක හදන්නේ කියලා. ඔයගොල්ලන්ට මේක conversation වල කොහොමද අපි කතා කරනකොට පාවිච්චි කරන්නේ? ඒ කියන්නේ එදිනෙදා ජීවිතේදී කොයි වගේ තැන්වලද අපිට මේක හම්බ වෙන්නේ කියලා දැනගන්නට ඕන. මගේ playlist එකේ තියෙනවා Let's Talk කියලා series එකක්. ඒකේ තියෙනවා conversations. ඒක බලන්න පුළුවන්. So let's look at this. The structure of a passive voice sentence. It's just the subject and am, is or are and the past participle form of the verb. Subject එකයි ඊළඟට මෙන්න මේ වචන තුනෙන් එකක් am කියන වචනේ, is කියන වචනේ, නැත්නම් are කියන වචනේ. I නම් am, singular subject එකක් නම් is, plural subject එකක් නම් are. ඒකට එකතු කරනවා අපි past participle form of the verb. ඒ කියන්නේ ඕනම ක්‍රියාපදයක විදි හතරක් තියෙනවා. එතනින් past participle form එක තමයි පාවිච්චි කරන්නේ. දැන් let's look at the example. The work, that is the subject, the work. Because it is a singular subject, here we use is. The work is. The past participle form of the verb done, do is done. So the work is done. Another example, the letters are sent. මොකද තේරුම? වැඩේ කරලා තියෙන්නේ. අපි ඒක කියනවා නේද සාමාන්‍යයෙන් ඔයගොල්ලෝ අහලා ඇති. ලියුම් ටික යවලා තියෙන්නේ. ලියුම් ටික යවලා වැඩේ කරලා. Now let's see, when do we use this? Now we use this when the doer is unknown. කරපු කෙනා දන්නේ නැත්තම් ඒක ගැන කියන්න අපි මේ ෆෝම් එක පාවිච්චි කරනවා. දැන් බත් උයලා තියෙන්නේ ගෙදර අම්මද දන්නේ නැන්දද දන්නේ නෑ. එතකොට අපි කියනවා බත් උයලා කියලා නේ. අන්න ඒ වගේ. Rice is cooked. The meals are prepared. The doer is unimportant. අපිට වැඩක් නෑ නැන්දද ඉව්වේ අම්මද ඉව්වේ කියලා. අපි කියනවා බත් උයලා. Rice is cooked. The doer is obvious. අපි හරියටම දන්නවා අම්මා තමයි ඉව්වේ වෙන කෙනෙක් උයන්නේ නෑ. එතකොට අපි අම්මා බත් ඉව්වා කියන්නේ බත් උයලා කියලා කියනවා. Rice is cooked. The speaker wants to sound formal or neutral. අපිට ෆෝමල් විදියකට කියන්න ඕන වුණාම අපි බත් උයලා තියෙන්නේ කියලා කියනවා නේද? දැන් ගෙදරට විසිටර් කෙනෙක් ආවහම අපි අම්මා බත් උයලා කියන්නේ අපි කියන්නේ බත් උයලා තියෙන්නේ, කෑම හදලා තියෙන්නේ කියලා. අන්න ඒ වගේ වෙලාවට. The process or system is more important than people. දැන් අපිට අම්මා කියන එක වැදගත් කරලා කියන්න ඕන නෑ. බත් උයලා තියෙන්නේ කියන එක තමයි වැදගත් කරන්න ඕන. අපි කියනවා බත් උයලා කියලා. එතකොට ඔන්න ඔය විදිහට තමයි අපි මේ present tense passive voice පාවිච්චි කරන්නේ. We use it when the doer is unknown, the doer is unimportant, the doer is obvious, the speaker wants to sound formal or neutral, the process or system is more important than people. Examples. The room is cleaned. කාමරය සුද්ධ කරලා තියෙන්නේ. The door is closed. දොර වහලා තියෙන්නේ. අපිට වැඩක් නෑ කවුද වැහුවේ කියන එක නේ. The letters are sent. The work is done. The rules are followed. Let's look at the question form. We take am, is or are to the front and we take the subject to the middle of this question and the verb. Is the room cleaned daily? Now we can add different phrases to these sentences. Let's talk about those things later. The room is cleaned daily. Are certificates issued online? Are certificates issued online? Is the room cleaned daily? I hope this is my explanation is clear here. So if there's anything, you can let me know in the comment section. We will meet again in another lesson in my series, O-Level English, English for Exams. Thank you.